Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Buruan dah. Black, lu mau sampai kapan kayak gini? Udah pak, udah. Kan si Markono udah pulang ngono. Udah jangan mikirin dia. Udah lu sadar. Lah emang gua ngapa sih? Orang gua kagak ngomong apa. Lah, lu jadi selama ini pura-pura gila. Gimana sih lu? Gua enggak gila Panjul. Cuma stres karena mikirin si Markona. Lu gua tanya, lu sebenarnya gila apa engos sih lu? Kan gua udah bilang, gua kagak gila, cuma stres karena gua mikirin si Markona. Budek apa lu? Gua mikirin kagak ngerti dah sama lu. Lu kalau terus kayak gini, gua merasa bodoh dah. Bodoh amat. Udah lu maunya sekarang gimana, Glek? Gini aja. Berisik banget dia udah tua-tua. Sialan lu. Stop aja. Bangun, bangun. Makan nasi bareng ayam. Suwe lu. Sialan lu. Woi, kucuk. Sini lu. Lu masih jam. Itu si kucuk kan? Lah kucuk siapa? Si Om, lo kan gua kenal, kucuk pentes. Itu ada yang si Bagol kan? Lah, iya, itu ada si Bagol. Itu nyerabut itu kecil-kecil lu. Kucuk tuh gua namain. Om itu tuh kalau ketemu habis bisa gua gede gini palanya nih. Hah? Gua nih. Siapa juga nih? Kalau gua lagi kesel, gua hajar nih bocah. Sabar, Jo. Deglek? Yo lu Glek, maafin gua Glek. Gua banyak salah Glek sama lu. Maafin Glek, dari kemarin kan gua kagak sempet Glek lebaran sama lu. Gara mikirin Markona mulu. Lah. Maafin ya Glek, ya Allah. Udah Glek. Udah. Lah, udah waras Glek. Alhamdulillah. Alhamdulillah Glek waras ini. Lah udah, baru mau mulai. Buset, baru mulain. Emang siapa yang gila sih, Jol? Cuma gue stres. Ya sama aja, gila sama stres, Deglek. Jol, Jul, lu kan teman gua. Gua bukan gila, cuma stres. Ya udah, kalau nggak gila, pakai baju lu. Tahu. Gua kan kangen kumpul-kumpul bareng. Nah, iya ya. Pakai udah. Pakai. Nih, pakai baju biar bener. Pakai. Nah, kan kalau begini enak. Udah, kita pulang lah. Ayo, bang. Kan kalau lu waras kagak enak. Nah ya pangguran gini ngomong-ngomong dulu. Gua main sama saudara gua. Kali aja pikiran tenang gitu. Gak ada bini ngomong-ngomong mulu. Nelfon dulu kali ya. Siapa nih? Bang Jun. Halo saudara. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu duluan dulu. Nah, ini gua lagi di Empang. Di Empang? Aku mau main nih gua. Lu mau lu sih mau lu? Lah, lebih gandul. Ih, lo kok kagak tahu? Di gandul? Gandul belah mana? Itu di Gang Haji Sabun. Haji Sabun. Udah gua kesini dulu. Ya udah kemari. Kalau mau main mah. Iya, gua kesini dulu ya. Ya udah tungguin nih, gua jalan langsung nih. Ya udah, ntar kalau sampai mari, gua kabarin gua dah. Ya, yuk. Assalamualaikum. Ah. Waalaikumsalam. Orang buat emang ini orang mancing ya kali baik, kalau film mah hilang, mancing mah segala macem. Dikejar. Iya, ribet banget. Dikejar. Tungguin dulu ya. Ya, assalamualaikum. Kagak mah, sepeda kagak dipakai-pakai jadi kempes nih. Allah. Mau jalan-jalan, banyak kempes. Mau nambah lagi, nggak punya uang. Wah, Sodik, enak lu punya peda baru. Anu kagak lihat ini peda butut. Nah, iya ya, peda butut. Emang udah rombeng nih. Belum. Ah, jangan salah lu, Om. Ini peda udah ditawarin sama orang, Om. Ah, siapa yang mau nawar peda lu gue kayak begini? Om, ini peda mahal. Gue mau di sini aja. Enak tuh, Bang. Alhamdulillah. Buset, sendal gue kemana ini ya? Siapa yang ngumpet itu sendal? Rabit banget dah. Duh, kalau ketemu gue pites nih orang ini. Dia bisa nyigang sabun. Allah. Siapa bang? Emang lu ngomong apa tuh? Siapa tangan? Emang buta matanya? Ya ilah, penjol di mana alamatnya nih gue ngasih ya, gue udah tadi udah bolak balik mari sama-sama kagak ketemu-temu juga. Heran lo. Lah ini punya tadi, tong, mari tong. Yang tadi. Tong, mari tong. Apa? Gua hilang gila lo galak buat. Abang mau nanya, lu kenal Bang Penjol kagak? Penjol? Iya. Penjol mana nih? Penjol di sini ada dua. Penjol tukang tahu apa penjol teman abang saya? Gua gak tahu boy, penjol yang mana. Pokoknya yang hitam, bocah yang hitam kecil. Oh, Bang Penjol yang rada PA ya? Gua gak tahu dah penjol yang mana, pokoknya yang bocahnya radanya hitam. Itu mah teman abang saya. No, abang sono no ya. Sono no. No, abang lurus. Kan ada warung tuh, Bang. Ah. Belok kiri, terus kan ke bawah tuh. Belok kanan, kiri, terus lurus, Bang. Banyak tuh, Bang, belokannya. Bener nih? Bener. Berarti gue muter balik lagi nih? Iya, muter balik lagi. Kalau gitu makasih ya. Iya. Ini Bang usul dulu nih. Iya, usul Bang. Nah, udah, makasih dong ya. Iya. Cuma gue kerjain. Jadi kemana ini? Gue juga agak beres nih, gue udah belok ke kanan kiri kalau ketemu juga jalannya ini. Kalau gitu mau gue tengok sepenjol lah, apiran nih mau gue bikin keder lagi aja. La ilaha illallah, bocah rabit banget. Halo, assalamualaikum Jol. Halo, waalaikumsalam. Ini gue di mana ini ya? Tadi gue kasih unjuk sama bocah itu kecil, katanya gue nganan kiri ada turunan. Nah ini gue di pertigaan nih, pas banget ada turunan nih sebelah kanan nih. Nah, pas turunan ke bawah tuh. Iya, patokan warung ada tukang-tukang jajanan itu. Ya benar. Gue turun ke bawah nih. Turun bener ke bawah tuh, ya. Ya. Yuk. Nah, sip. Kalau udah ketemu, gue lagi di situ lagi mancing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, bagusan ada turunan. Aja belah mana sih ini bocah mau tahun empang mulu di mari. Ujuk ono dia bocahnya ono. Jol! Woi saudara, mari. Susah banget nyarinya lu, patuh Pak, Pak. Gua ilah Jol, ribet gua Jol, kampungan lu Jol. Ya, terus? Tadi gua tau kagak? Ngapa? Yang bocah kecil gua ilah. Yang mana bang orangnya? Yang bocah pakai peci yang rada miring tuh. Buset, masih kucrut. Gua agak kenal dah, pokoknya bocahnya rada kecil, pecinya miring-miring tuh bocah tuh. Itu masih kucrut bang, yang bocah pentes itu kalau dibilangnya nyerabit. Bang. Bocah ngomong gua sama tuan, gua digentak-gentak. Lah belum aja bang ketemu gua, kalau ketemu habis bang sama gua. Sial gua ketemu tuh bocah, orangnya bocah kecil. Lu mancing bang, nih. Ya iya emang gua timbang bojoran doang, panah kagak. Di rumah gua bini ngomel-ngomel mulu. Tuan. Oh, ada boy ini kan ada mari. Lah banyak bang, segala emas, betok juga ada di mari. Ini bener? Lah iya, lah coba dah. Ya kalau begitu mah mantap dah, emang pas banget. Gue banget. Udah gue bilangin dulu sama abang gua. Tadi gua suruh ke warung. Sekarang aja suruh ke empang. Lah emang pas banget Jol, emang di rumah gue kagak ada lauk Jol. Iya bang. Yuk mau balik bawa ikan juga, ini udah langsung nangkring. Iya kali ini tapi bini gue ya, jadi kagak ngomel-ngomel lagi sama gue ya. Emang? Ini pan mantep ini kira-kira. Buset jitu bang kalau kata orang mah. Oh gitu ya, mudah-mudahan dapat ya Jol ya. Iya, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Mana ini Jol, kata lu? Banyak ikan. Bang Benjol nih sama yang tadi. Enak. Mau lihat bang, kampung gua ngendul bang. Cuma ngendul dulu, ngasih lah kagak. Nanti bang mancing. Udah ada bolehannya belum? Ini dia nih bocahnya nih. Ini bang yang lu maksud. Gua dia bisa emang ini bocah nih. Pentes. Wah, ngapa jadi saya yang disalahin? Emang lu. Boleh sih no ya. Bukan saya, no. No. Oh iya, buset. Saudara gua ngapain ini? Pentes. Lah, sialan lu. Bang, Le. Ya. Ini permen apaan ya? Wah, ini kayaknya enak nih. Ini berapa ya? Bang, ini berapa bang? Mahal amat bang. Berapa lagi? Kurangin nanti, kurangin. Om. Wah, ini dia nih orang yang tadi nih. Yang tadi orangnya. Kok enak. Bang, abang punya duit nggak bang? Saya kagak bawa duit bang. Lu pergi mana sih lu? Ke warung kagak bawa duit? Saya lupa bawa duit bang. Lu beli apa sih tuh? Ini saya beli permen. Beli permen doang? Iya. Iya. Ya ilah ilallah. Ada kagak bang? Buruan. Ya ada ini duit mah. Wah, lama banget. Baik amat itu ya. Gue bawa kabur. Duit gua itu. Gua buat jajan sini duit gua. Wah bener-bener lu ya jadi manusia ya. Bang, makasih ya. Ntar kalau ketemu lagi saya balikin dah duitnya. Bocah suwe banget itu ya. Tadi gua dikerjain nanya jalan bikin keder, sekarang duit gua diembak. Mau ditinggal segitu-gitunya lagi, jadi kagak enak nih gua tukang warung.